Үтүө киһини күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетигэр уочараттаах ырыа киһитин саҕалыыбыт. Бүгүн өттүн эһиэхэ эрдэрин эбиппит курдук эмиэ ыалдьыппыт кэллэ. Маныхаттан эһиги бэйэҕит ыйытыыларгытын биһиги кэпсэтиилэргэ кыттыһыаххытын сөп. Студиябыт нүөмэрдээх 894 279 22 62. Биһиги Саха телевидениетигэр быһа эпииргэ үлэлиибит. Итиэннэ YouTube ханаалыгар уонна Instagram ситимигэр НВК Саха аккаунугар эмиэ аһаҕас эпииргэ тахсабыт. Онон бэйэҕит ыйытыыларгытын бу аккаунт нөҥүө эмиэ биэриэххитин сөп. Өскөтүн дьаадыттан таххан барардаах буоллахытына, бэйэҕитин харыстыыр мааскаҕытын, бэчээккэҕитин кэтэргитин умнаайаҕыт уонна төлөпүөҥҥүтүгэр НВК Саха аккаунун илдьэ сылдьыҥ диэн ыҥырабын. Онтон бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр Саха Республикатын культуратын туйгуна Варя Ларионова. Сахам сирин олохтоохторугар ырыа-тойук аргыстаах барыгытар истиҥ эҕэрдэ буоллун! Сыйньаһым сыйланьы доҕоруом сылаас сыдьаай тыыллартан манньыы астыы сэргэтиэм ыралахыымы ырыаттан Махтал буолун. Ити курдук бүгүн биһиги судьуйа Варя Ларионова ыалдьыттыыр. Варя үтүө киһиннэн. Үтүө киһинэн буолабын Миша, үтүө киһинэн сөтөгүл Сахам сирин олохтоохторугар, күндү көрөөччүлэргэ. Дьэ Варяттан ыҥырыыбытын ылаҥҥын бүгүн киэһэ көрөөччүлэрбитигэр дьэ кэнсиэттии кэлбиккэр, иэрэ-хоро кэпсэтэ кэлбиккэр, сөбүлэһэн кэлбиккэр эйиэхэ махтал. Онуттан дьэ кэпсэтиибитин аһылыаххыттан дьэ ырыам тыла диэн ырыаннан биһиги бүгүҥҥү киэһэбитин саҕалаатыбыт. Инньэ диэн тураммытыттан дьэ ырыаларга тута кэпсэтэн хаалыахха буолла дии Варяттан бу бу ырыан да тыла буоллун уонна уопсанан бэйэҥ ырыаларгар ордук ханнык ааптардарга охтоҕунуй? Аха, бастатан туран була махтал буолан ыҥырбыккытыгар маннык түүйүллэн хаай туйуллан хаайыллан диэбиккэ дылы дьоммутун сэргэбитигэр ырыаларбын тойуктарбын анаабатаҕым ырааттан онон ыҥырыыны олох үөрэ-көтө ылынан тураммын дьэ ханнык ырыалары бу бэриллибит бириэмэҕэ ыллыахпын бар дьон бараныахпын сөбүй диэн толкуйтан санааттан сиэттэрэн Саха ырыатын ырыата тойуга упсанан үгүс элбэх хайысхалаах. Онтон биирдэстэрэ буоллар хөрүҥнээн мин хүрдээн хэҥээрэ ырыаһыт буолан бараммын хүрдээҕин хэҥээрэн сэргээн толорор ырыаларым буолар. Бу хайысха дэгэрэҥ ырыа диэн. Бу дэгэрэҥ тыыннаах ырыаны кытта миигин Сиэн Тиитэп билиһиннэрбитэ. Кини ыйан-кэрдэн тыынын үөрэтэн, этэн, хайдах ылланыахтааҕый диэн сүрүн өйдөбүлүн укпутугар хайдах эрэ миэхэ бэйэтэ бэйэтиттэн сиэттэрэн тахсан кэлбитэ. Онон булаати дэгэрэҥ ырыаларым. Осы репертуарбар аҕа уонча кэриэтэ ырыалаах эбиппин. Аны бэйэм да соһуйа күнчүгүндэ элбэх мунньуллан хаалбыт диэн. Гынан баран дьон кутун туппут кулгааҕар, сүрэҕигэр, санаатыгар кулгааҕынан олох киирэн сүрэҕигэр игэн хаалбыт ырыа кырдьык ахсааннаах буолар ол мөккүөрэ суох. Аны хас биирдии ырыаһыт киһи бэйэтин хайысхатын талаары бу миэнэ эбит, бу маны ыллаатахпына кырдьык этиэм баҕарарым, иэйиим барыта толорутук тахсарынна дьонум-сэргэм, көрөөччүлэрим кырдьык миигиттэн маны истиҥник, чугастык ылыналлар эбит диэн ырыаҥ хайысхатын буларгар даҕаны, бэйэҕин ырыаһыт быһыытынан даҕаны бурдук хитэрэн-хоторон таһаараргар араас хайысханы боруобалыыр ордук дии саныыбын. Араас ырыалары. Уонна ол айди наһаа үгүс элбэх ырыа хаҥа ыллыы сырыттахпына хаҥаттан хаҥа автордар урукку биллэр ырыа айааччылар даҕаны ырыа бөҕө биэрэллэр буллаҕа. Онно оччолорго мин хаҕылыырым хаҕына 15 сыл анараа өттүгэр туох диэн наһаа маннык доҕордоһуу, алтыһыы, бэйэ-бэйэҕэ бэрсии, бэйэ-бэйэни өйөһүү баар этэ, үгүс этэ. Бу билигин былаан бир олох ыгыллан истэҕин аайы дьон даҥылыйарыттан буолуо, баҕар былаана тобу билиҥҥи кэммит даҕаны пандемия кэмэ оҕуста диэн оҕуста буолан, онон ырыа наһаа сотору-сотору тирээн тахсан испэт. Биитэр булла ырыаһыт быһыытынан эппит-хоппут буоламмын кэнники кыдьык сылга икки-үс ырыаны сүрэхтээн таһаардаххына хардара кыайыы курдук буолар билигин. Туолан хаалларгыттан буолуо баҕар. Онон буллаана бу ырыам олох үчүгэй диэн маннык хайыырым өрө тутарым диэн суох дьигэр. Туораттан сыаналаан били дьон наһаа чугастык ылынан сэргээбит ырыатын биллэн турар үкс элбэхтэ ыллыырбыт биллэр буолла. Сорох ырыаларбын була тылларын дамынан кээстим диэхпин сөп. Оннук оннук аҕайахта толоруллар Ууруллубутун аһаараатты. Ото хобur тэрээһиннэрген дьаҕын дии. Тэрээһиннэрген бараҕын бит дии. Хобur чаманага ыҥырдахтарына эйиэхэ тэллэрэ буолду бу ырыаны баһаасталлаа диэн. Ордук дьэ ити дьон рейтингинэн диэххэ ханнык ырыаҕын дьэ бастакы очерат ылла таһатыллар. Бастатан туран былаана инник ыҥырыыга туох диэххэ бигэ бырыаны ыллаа диэтэхтэринэ миэхэ хо чэпчэки иһэр. Тала аны толкуйдуу аны хэмэйдии олорбоппун. Холобур ардыгар була баран бэйэн баҕа санааҕынан толороҕун онтон ол кэнниттэн кэлэн этэллэр. Оо дьэти урукку ырыаҕын ыллыахтаах этин тоҕо итини хаҥа ырыа хаддара биллибэт урукку наһаа манныгы күндү киһибин кысчааммар кэтэспиппит игин дииллэр. Ону улахас биирдии ырыһыт кии ону мөккүһүө суоҕа наһаа элбэхтэ ылланар ырыата санааҕар били бэйэн хал буолар курдуккун ону дьон эмиэ оннук оннук хал буолбута буолуо дии саныыбын. Ол иһин хадары бэйэн сүмэйдиргэ ыарахан курдук, онно эрдэттэн эттэхтэринэ быдан ордук. Ол эрэ мөккүөрэ суох кырдьык иһин биир аан бастакы тахсыбыт ырыаларбыт. Ити ырыаһыт быһыытынан миигин холоро билбит ырыаларын үгүстэ акаастыы сатыыллар. Дьэ, манна биһиэхэттэн үгүс илдьит хайы-үйэ кэллэ. Ол курдук ыраах сылдьан Варя истэр наһаа да үчүгэй Мадриттан эҕэрдэни кытары Макарова Маша диэн хуруйар. Наһаа үчүгэй Бу Мадриттан нүөмэригэр хуруйар эбит. Варя Ларионова көрөммүт олус диэн үөрдүбүт, эйиэхэ ситиһири баҕарабыт диэн ыыталлар. Үтүө кэһэннэн Варя Ларионова ырыаларын олус сэргээн истэбит. Айар үлэтигэр өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Куруутун даҕаны истээччилэргин кэрэ куоласкынан үөрдэ тур. Горнайтан истиҥ истээччиҥ диэн хуруйаллар. Манна олох илдьит бөҕөтө кэлэр, онон күндү көрөөччүлэр эриимэн баһаасты бу биһи батсаат нөбүтэр бу манна эһиги ичитэгитин биһи күүтэбит. Варя ырыатын өссө даҕаны күүтэбит диэн хуруйаллар. Хайаан даҕаны бу Варя анаан минээн ыллыы туойа бүгүн кэллэ. Эҕэрдэ буоллун, тыыннаах толоруу буолуо диэн эрэнэбин диэн хуруйаллар. Тыыннаах толоруу. Аата Варя бүгүн биһи хайдах да биһи студия кэлэр дьоннор манна олох Мен аяқтарын атанлаабаттар, олох мана дьиннээхтии эт куоластарынан ылыллар биһиэхэ условията оннук этэ дии. Үтүө киһинэн дииллэр, Варяҕа алтынньы 19 күнэ буолбут концерин дискаҕа таһааттарыа дуо диэн ыйыталлар. Дисканы дигэн көрөллөр эбит да. Оттон Хайдар улаханнык наадыйба буолбуттара билин интернет дэлби хайдан игин онтон хачайдыы онтон утарыта көрө олороллор тутатына дии саныыбын хэп гынан баранта диска таһаарыахха сөп буолуо ди бу Эддээх ыгым түгэммит пандемиябыт олох түүйэн хаайан бүттэҕинэ иһин биир көҥүл олох өтөрү кэлэрэ буолуо. Онно ити чуолаан атын улуустар инникки наадыйар буолуохтаахтар. Онно иһин биир улуус-улуус олох түгэх нэһилиэктэргэ интернет оннук уһулуччу үчүгэй буолбатах. Онон кинилэргэ эһиэхэ сахам сирин араас муннуктары олорор дьоҥҥо диска кырдьык наада буолуо. Онон былаана ити ити ханааны ылынан оҥоруохха наада. Оннуктан туран оттон биһигиттэн ол дьа ааспыт сыллаах кэнсиэркиттэн ырыаны билигин көрөөччүктэ билэхтиэхтэ. Сибэкки ырыатын истээри диэн ол үчүгэй ырыаны билигин истэн харахпыт. Терэ. Махтал буолун. Олус үчүгэй билигин биһиги истэн аһардыбыт. Манныттан биһиэхэ Инстаграм теориялар бу ыйытыларга киириэминин оттон ити бу кэнсиэпи бу бүтэһик буолан ааспыт кэнсиэпи туһунан тэсиһири кэпсиэххэ диэт оттон кэнсиэттээбэтэҕин олус ырааппыт буолан оттон би көрөөччүгүн дьэ бэйэҥ да ахтыбыт буолуохтааххын көрөөччүлэр да бу ахтыбыттарын биллэриннэр харса оҕолор хуруйалар оллор онтон бу кэнсиэппит сотору кэминэн биһиэхэ күөх экраҥҥа тахсыахтаах. Ол эбэтэр чулаан эттэхпинэ билигин кэтээн олорор дьоҥҥо өссө бигэргэтэбин. Бу өрөбүлгэ баскыһыанньаҕа 10 аҥаар чааска диэн бигэргэппиттэрэ. Бу былырыын ровно биир сыл анараа түтэр буолбут эһэп. Сорун оболлоон аатын ханньалан киинигэр ол эбэтэр 4 сыл кэриэтэ олох будук ханньанан бараммын деген сыры таһаарбытым. Онно бу сибэкки ырыатын истээри диэн тоҕо концергын бу маннык ааттаатын диэҥҥэ бастатан туран бу ырыаһаҥа ырыа буолар. Лариса Пермякова уонна буоллаҕына Дмитрий Потапов тылларыгар. Лариса Постникова. Аха. Тылларыгар Дмитрий Потапов матыыбыгар ола долгуйаммын кыраты буккиябын. Кини ити автордар ырыалара тахсан, кадьыктаана миигин ырыһыт быһыытынан ити холоро билин дэгэрэн ырыан ылаабыт буоллахпына бу кэнтэти нуччала тэхэ лирика, бытаан, иэйиилээх ырыа диэн буолар булаабытта. Ити ырыалартан хайысхаҕа сыһыаннаах ырыа, анан миигин киһи быһыытынан хардара ис турукпун маннык арыйар ырыа эмиэ биир инник ырыа буолла. Уонна концерпын дьоро айар киэһэбин буллаҕына кэрэ аҥардарга ис сүрэхтэн чуолаан анаабытым. Отон ол эр дьоннор көрбөттөр диэн буотаха кэрэ аҥардары маннык туоһулаан кинилэр кэрэ аҥар нарыҥын, намчытын хас биирдии кэрэ куо бэйэтэ хэбэкки арааһынай баар дии отто дойдуга. Ол курдук арааһынай буолар хэп. Уонна бэйэтинэн ураты кэрэлээх хас биирдии кэрэ аҥар. Онтон сүрүннээн тугу эрэйэрий кэрэ аҥар ол аата ола. Төһө да күүстээх буолун, үлэ-хамнас, сүүрүү-көтүү барытын кыайар-хотор, хас эмэ оҕо, бизнес там, тугу барытын көрөр да буоллар, олох мөккүөрэ суох хас биирдии кэрэ аҥар тапталы, истиҥ сыһыаны, өйөбүлү уонна маннык тугу аттытыгар киһи баарын бу чугас дьонун таптыыр киһин аттыгар баар биир эрэйэр хас биирдии кэрэ хас да саастаах буол онон ис сүрэхтэн оннук анаммыта. Тонжылар бу манна дьэбиһиэхэ үгүс киһи мантиан хөрүөллэр бу пандемия олох тугунан да киниэхэ дьайбатах диэн хөрүйбуттар үтүө киһинэн дилер инстаграмҥа эмиэ көрө олоробут тупсубут аҕай дии хорох дьон олох туора-таары бары уойда диэн хутуйбуттар. Ону барыттан ону инник диэбиттэн чахчы бу маннык эмиэ хамсык эмиэ таарыйалны хабылай. Бу пандемия диэн холобур үгүс дьон билигин бу дьиэбитигэр хаалынныбыт, олох тууйуллан эрэбиттэн ханаалар кэлэр. Эйиэхэ холобур инник санаа үөскүүрдэ. Мин эмиэ киһи булаам дьэ. Итэҕэһим, быһаҕаһым дьоло итэҕэйин баһаалыста оло элбэх. Ол эрэн була кыдьык биир өттүтүнэн ийэ, аҕа, тихаан, уруу өттүтүнэн буду бэриллибитэ баар хэп. Төһө да аһаатахха буду уойбаппын кыдьык. Ол эрэн була маны талиям диэкинэн туора барааччы ыныртык барыан сөп. Гынан баран тас көрүҥҥэ наһаа маны ис сүрэхпиттэн туох баары барытын баҕаран туран, быраҕан туран тас көрүҥүм үчүгэй буолуохтаах диэн маны ис испиттэн онно эрэ кыһанабын буолбатах. Киһи санаата түһүүтэ, ол бу былаан алдьаныыта, дьон олоҕугар аныртык эмискэ киирэн кэлбит буолуох ыгым туох буолла дии ситуация буолан человектэххэ. Онно ыарыы, онно киһи олоҕун доруобуйатын кытта ситимнээх. Онон киһи наһаа элбэҕи күүскэ сатаан хаҥарбат, хассын туох буоларын ким даҕаны эйиэхэ билгэлээн эппэт, бүгүн доруобайгын хассын туох буолара биллибэт диэн. Ол эрэн былаана бу ыарыы һин биир дакаастанна холоро иммунитет өттүтүнэн. Ол ата онно эбиитин эн ханаан үөрэ-көтө сылдьармын холобура бу чуолаан отуппун ааһан баран индиан буолуо дии. Арый олох суолтатын өйдөөн истэҕим аайы киһи уопсан кыраттан даҕаны үөрэ сылдьыахтаах эбит дии саныыбын. Һырдыкка ханна тардаһыылаах, онно эрэллээх биир билигин ыарахан ыгым кэмнэр миэхэ буолааччылар, ыныртык буолааччылар мин эмиэ инчэҕэй хайаттаах киһи буолаҕым. Киһи кыратык ыалдьан да ылыан сөп, чугас дьонноргун кытта алтыһарын, ханна эрэ үлэ-хамнас да өттүтүгэр, оҕо-уруу да өттүтүгэр раз ыгым туохтар буолаллар, балаһыанньалар буолаллар гынан баран уонна хом ханааны туппакка хадара чэпчэки соҕустук ылынан бырастыы гынарга үөрэнэн, бэйэҕин кытта бырастыы гынан, дьону кытта бырастыы гынан диэн. Уонна булаана кыра эрдэхпиттэн мин холоро ити ийэлээх аҕабар махтанабын, чуолаан ыла ийэбэр кыыс дьахтар быһыытынан иитэн таһаарбытыгар наһаа үлэҕэ баайбыта эһэ, үлэҕэ үөрэппитэ. Ыныртык атаахтаталлар, суох диэни билбэт этим кыра эрдэхпиттэн дьонтон соһуйан кэлэр этим манныктара суох эбит диэм кыра сылдьан олох. Ол эрэн былаана ынырык ирдэбиллээхтик уонна постоянно хамната сылдьар. Ола будуктаах хаппаккын кырардаххыттан. Тугу эрэ гына сылдьаҕын, тугу эрэ оҕоро сылдьаҕын, асастыгын кыыс дьахтар үлэтэ эрэ буолбакка иһдьэнэн таһдьанан барытынан үөрэхтээххин. Онно өссө кыра бырааттаахпын. Онтукам олох били ийэбэр махтанабын миигин бұл оҕону бүөбэйдииргэ эппиэтинэстээх буолууга дии кырдьык быраатым эмиэ биир дьарык этэ туспа диэбит курдук. Чэ бар, уонна итиннэ диэн тураммыт бу ийэлээх хаҕан таарыйбытча билигин эн бэйэҥ ырыаҕын бэлэхтиибитти ыал аҕата диэн. Ыал аҕата диэн. Аха, ити аҕабар махтанан суруйбут ырыам буолар, онно бэйэм авторскай ырыам. Дьэ, ис сүрэхтэн аныыбын. Ийэ аҕа тапталыга Көҥүл уста сөтүөлэҥи Киһи буолар дьылҕалана Дьолу түстүр суолу тутан Эркини курдук эрэллэҕин Хорсун ходот холонноҕун Киэҥ көҕүстээх көҥүллэҕин Айыыттахан аллаҕын Таптыыр сүрэх табатайа Көрсүбүппүт эйигинниин Хатыламмат олох суолун Халанаммыт халбабыппыт Эркини курдук эрэллэҕин Хорсун ходуот холонноҕун Киэҥ көҕүстээх көҥүллэҕин Айыыһыттахан аллаҕын. Дьиэ кэргэни төлү-көлөҥҥү Ханы уу төрүттэҥи Ыалаата теттерэҥи Таптыр доҕор буолаҕын Эргини курдук эрэллэҕин Хорсун ходуот холонноҕун Киэн көҕүстээх көҥүллэҕин Айыыһыттахан аллаҕын Махтанабын эйиэхэҕэ Күнү курдук күндүлүк киһи Туттарабын дьылҕабын Аналлааҕын сэгэрдэйим Махтал Ырыанан биһиги билигин муттан бу баары биһиэхэ ырыатын бэлэхтээтэ оттон санатабыт сассын хассын эр дьон аан дойдутааҕы күнэ оны мен биһиги көрөөччүлэр битер олох сөп түбэһэн бу эҕэрдэ буолла онуттан билигин биһиги кып кылгас тохтобулга барахпыт ол кэнтэн көрсөхпүт биһини бигэ бол. Горячая распродажа холодильников. В Техноторге цены тают. Так, например, холодильник 180 сантиметров за 19 900 рублей. В целях снижения напряженности на рынке труда служба занятости организует общественные работы по договорам с работодателями. Если вы являетесь юридическим лицом, не являющимся государственным, муниципальным учреждением, а также индивидуальным предпринимателем или крестьянским хозяйством, то можете претендовать на получение субсидий в сентябре-ноябре 2020 года на частичное возмещение средств на оплату труда на безвозмездной и безвозвратной основе. Работодатели, желающие пройти отбор, могут обратиться в Центр занятости населения по месту регистрации. Подробная информация на сайтах работа в Якутии.рф, gkzn.sakha.gov.ru. Подайте заявку на технологическое присоединение к электросетям онлайн без очередей через сервис «Личный кабинет» Якутскэнерго. Кликните на вкладку «Заявки на технологическое присоединение», заполните пустующие поля, отправьте заявку и получите оформленные документы через личный кабинет. Оцените преимущества удаленного способа подачи заявок. Быстро, просто, безопасно. Мы заботимся о вас и ваших близких. Якутскэнерго. А что здесь происходит? Министр экономики сейчас даст комментарий по... Цену на нефть? А вы откуда знаете? Не я, а российская газета. Российская газета. Расскажем главное. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Саха сирин экэниэмикэтигэр тутаах оруоллаах АЛРОСА хампаанньа тулалыыр эйгэни харыстыыр. Ол туһугар оҥорон таһаарыы тобоҕун булгуччу ыраастыыр уонна хаттаан туһаҕа таһаарар, күн уотуттан электричествоны ылар, туһаныллыбыт сирдэри чөлүгэр түһэрэр. Саха сирин айылҕатын нарыннамчы кэрэтин, уйанын харыстыыр сүдү кыаҕын билинэр. АЛРОСА саха хампаанньата. Болох эдэр сааһым ырыата. чахчы дьиэрэй туруохтун, арыттын иннэ диэбиччэ бу дьиттэр баалларын кыргыста тоқтан аһыққа үтүө кэһиннэн төҥүлүттэн итии истиҥ эҕэрдэ диэн Ньургун диэн көрөөччү суруйар. Варяҕа айар үлэтигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиини дьиэ кэргэнигэр куруук үөрүү-көтүү баар буолан бары үчүгэйи баҕарабыт диэн истээччибит суруйар. Варя наһаа астына көрөр, сөбүлээн истэр ырыаһытым, дьиэ кэргэҥҥэр, оҕолоргор, сиэннэргэр бары үчүгэйи ситиһиини дьулуһаргыны баҕарабын диэн үөрдэ-көтүлэ сырыт диэн суруйаллар. Үтүө киһинэн дииллэр, Варя билигин тугунан дьарыктанарый? Чахчы эт кулаһынан ыллыыра буоллар диэбиттэринэ, Варя эт кулаһынан ыллыыр күндү көрөөччүлэрбит. Аха де ыллыы тураммын быһыгар аҥарыахпын иин наада буоллаҕа эмискэ тохтоон баран. Оннук туһалааттан. Ди оннук туһулаан гыныахпытын хэп бигэргэтиэххэ хэп булу. Туох диэн тугунан дьарыктанарый диэн. Дьарыктанарый диэн. Итини булаан аһа элбэх киһи ыйыталаһар хэп. Инстаграм чечиигэр даҕаны подписчиктар ыйыталлар. Хаддар тугу да гыммакка сылдьыбат курдукпун. Маны диэн бигэргэтэн этиэм. Идэбин, идэбитин ырытыаххалаа чаана. Туох идэлээххиний? Бастатан туран була бастакы үрдүк үөрэҕим финансист, специализациям бухгалтер, аудитор диэн этэ. Онон госструктураҕа, государственнай тэрилтэҕэ студеннаан бүтэн баран эпэдэркээн кыыс бастакы опытым үс сыл кэриэтэ главный бухгалтерынан үлэлээбитим. Онно ыла баттаҕым бата туруор дылы диэн. Ити була төрөппүттэрим ирдэбиллэринэн бүтэрбит үөрэҕим буола тоҕо этэргин Ити оҕолорго эмиэ болҕойон оҕолоргутун кэтээн көрөр буолун диэммин сүбэлээн этэбин. Кыра эрдэхпиттэн бу сыана, музыка, творчество, ырыа-тойук, үҥкүү бит итиннэ наһаа олох ис сүрэхпит долгуйа-долгуйа тардыһар этим кырдьык. Ол эрэн була оччолорго ийэм аҕам били харыстаабыт туохтар эбит онно бу олоххо ирдэбиллэ ирдэнэр тугу үлэни Үлэҕэ сылдьыахтаах диэннэр чисто ахсаанньыт, экономист, бухгалтер буоллаҕына айаҕын ииттиниэ диэхтээбиттэр эбит дьиҥинэн. Ол онон булаана үс сыл нэһиилэ үлэлээн бараммын ола миэнэ буолбатах буллаачы. Оччолорго да онно тойонум этэр этэ «Варя, ты творческий человек, твое место на сцене». Это цитата. Инник чиир этэ кырдьык. Ону булааннык иитэ сылдьыбытым үрэхпэр. Онтон иккис үрдүк үөрэҕим магистратура буоллаҕына управленец государственной структуры диэн госуправление киэнэ управление проектами оннук маннык ону була ити үөрэҕим так хаалан хаалбатаҕа финансист үөрэҕим буллаҕына көмөтүнэн ырыаһыт быһыытынан мен биир да тэрилтэҕэ үлэлээбэтэҕим хэп театрга ханна да суохпун ол иһин буллаҕына бухгалтердаан бүтэн баран кыратык сынньанан кыыспын оҕолонон иин бараммын урбаанньыт буолбутум араас тэрилтэ тэринэммин онно концертное агентство тэрийбитим аан бастаан оҕор ийэм баран онтон дикэнники урбаанньыкка көстөҕүм дьон онон ти 15 сыл кэриэтэ урбаанньыт быһыытынан үлэлиибин тугу эрэ оҕу баар оҕорорго булла сүүрэр-көтөр баҕа санаалаахпын онно иһин табыллар курдук онно иһиэттэрэн буллаана бу инстаграм кэтчигэ булла биһиги таах тугу да гынарбыт суох буолан биитэр киһиргээри дуу биитэр фотоальбом курдук оҥосто сылдьар буолбатахпыт ити инстаграм эмиэ биһиэхэ үлэ Өнөрүк элбэх бириэмэни иһир. Аха, дьэ, ити ровно итини Итинтэн сиэттэрэн Төһө элбэх бириэмэнэн Төһө ити тоҕон хайдах сиэтиллэн сиэттэрэн таххыбыккыный диэҥҥэ була. Хайда блогер блогер диэн дьиллэр сеп аныгылыы били. Мин була биһи ырыаһыт буоларбыт быһыытынан ити дьоҥҥо эргэҕэ биллэрбит биллэрбит быһыытынан миигин булаана 5 сыллааҕыта инстаграмҥа киир ырыан тойугун туһунан таһаарарга дьоҥҥо үрэхтииргэ ханна ыллыы тиийээри былааннана сылдьаргын барытын кэпсииргэ наһааччы социальная сети диэн баар диэбиттэрэ. Ону булата үөрэҕим тугунан эмиэ ити мээнэҕэ хаалбатаҕа киирэн бараммыт өйдөөтөҕүм дьэ маннык управлять проектом надо эбит началатах. Ити киирэн баран былаана дьону кытта алтыһыыга, бэйэбит көрөөччүлэрбин кытта аһаҕастык кэпсэтиигэ наһаа үчүгэй тугу биэрэр. көҥүл баар этиннэ. Ону, ону сиэттэрэн буллаҕына тугу иһиирбин, тугу таннарбын, тугу эрэ боруобалаабыт туттубут буоллахпына, бу чахчы үчүгэй хаачыстыбалаах, кырдьык минньигэс туу, или үчүгэй таҥас туу диэтэхпинэ, онно сөбүлэһэммин үлэлэһээччибин тэрилтэлэри кытта. Ол эрэн гынан баран аҥаар кырыытыттан барытыгар сөбүлэһэн иһэр буолбатах. Тоҕо этэргин биһитини ырыаһыттары саха киһитин менталитета сүрдээх туоха хайдах баарынан ылыналлар. Саха киһитэ диэн сүрдээх элэккэй уонна ылынымтыа барытын. За чистую бумагу эрэннимтиэ диэбит курдук. Ону хайдах эрэнэн маннык эргии олордохто албыннаан дьоҥҥо хымыанаан кэпсии олоруохпутуй. Ол иһин былаана элбэхтэн талаан ордорбут туохпун иин кэпсиэхпин итикэ үлэ курдук буолар. Уна творчествобытыр да көмөлөһөр, онно була биһиги ырыа куттаах, айар куттаах дьоннор маннык дьон хэргэ көрүүтүгэр, истиитигэр кинилэр харахтарын далыгар сылдьахпытын баҕарабыт. Сэбитит хас биирдии айар куттаах киһи биир хөрүҥ туга эрэ уратыта баһала атын дьоннортон, офиска олорор дьоннортон. Онон бу Инстаграм биһи тыыммытын кыратык хайыр. Бу пандемия кэмигэр дьоммуту кытта кэпсэтэ олорор курдукпут. Онон онон барытын оттон дьэ билигин хибээскин барытын көрөөччүгүн көтөртөн бу социальнай ситимнүүҥү тутан олордоҕун. Ахан оҥорон таһаарыы производство диэн миэхэ хоох маҕаһыын диэн суох диэхпин сөп интернет маҕаһыын баар кыра. Онно буллаана ону маны сүүрэн көтөн хоогу баар оҕорорго мин үлэлиибин. Инне бусан маны тиһэн алаахпын. Төбөлөөх үлэһит буоллаххына аччык хонуон хуоҕа диэбит курдук. Дьэ, оттон чону эн бу хыанаҕа кэлбит кэмиҥ бу 15 сылын ыраат түгэр. Бу кыыскын оҕолонон бар. Кыыспын оҕо 2 сыллаахха иккис оҕобун кыыспын төрөтөбүн. Ол кэнниттэн хаддара кыдьык иэйии киирбитэ. Ол иннинэ була туох санаа тиийбэт этэ миэхэ. Баҕа санаа баар гынан баран будук Эбэтэ төрүөт хуоҕа буолу баҕар. Төрүөт хуоҕа буолу баҕар. Баҕар буолуо гынан баран оҕолонон бараммын били хас биирдии киһиэхэ олоҕугар буттара маны кэчиктэринэн арахсан турар диэһэп. Бу кэчик кэллэ быһабыллынна, атын кэчик аһыллынна диэбит курдук. Ол онно сааһым кэмим кэлбитэ буолуо кыдьык. Тыыным кэҥээн хаддары ханаам да күүһүрбүтэгин ыллыахпын тойохпун наһаа баҕара сылдьар кэммэр оннук ол хана баҕа хана тардан ылбыта буола хаҥ автордары кытта билсэн эти Иннокентий Гаврильев, Бүөккэ Бөтүрүөп, ырыаһыттар даҕаны автордар даҕаны күстээх музыканнар буллаа Уля Сергучева ити автордары кытта билсэн ырыалар таххыбыттара бастакы ырыам Махтанабын эйиэхэҕэ дьоллоох далай уларыгар долгун буолан устубуппар добун ырыа дуораныгар ити ырыа ырыаннан дьоҥҥо эргэҕэ биллибит. Үгүс киһи өйдүүн, оттон манна дьэ бу биһиэхэ WhatsApp-ытыгар суруйаллар, үгүс киһи бу иччитин арыйан көрбүппэр буолбут кыыһын туһунан ырыата диэбиттэр. Тараһа кыысчааммар диэн ырыата булаахти. Ол ырыаны күтэллэр, онон биһи көрөшчөбүт көрдүһүлэр. Бачча кэлэммэ кыдьыт ырыаны ыллаабатахпына табыллыбат олох. Биһик гына ылланар, хас биирдии үгүс элбэх оҕо бүөбэйдэммит ырыата буолар кысчааммар диэн. Кып-кыра кыйлилер мигин куһалар, Кап-кара характар мичинилер. Дьоллоох буолун. Дьэ ити курдук олус истиҥ ырыаны биһигистэн аһардыбыт кыысчааммар диэн. Арый атын манералаахтык ыллыы сатыыбын. Аха, били Баҕар дьиҥнээхтии араардыннар ыллыы диэн. турарбын биллэрээри дьэ. Дорооболорун баарын наһаа да үчүгэй куоластааххын, наһаа үчүгэйдик ыллыыгын, мин наһаа астынабын ыллыыргын диэбиттэр, ону маннык диэбиттэр. Бу оруобун ити ырыаҕын ыллардаххына, ити ырыаҕын көрдөспүттэр, уонна ыллыырда хоһуруйбуттар. Истэ олорон киһи уйадыйар, наһаа да үчүгэй ырыа, махтал баар эйиэхэ бары үчүгэйи баҕарабын, дьиэ кэргэҥҥэр дьоллоох буол диэн суруйаллар. Манныттан үгүс элбэх эдьитэ кэлэрэ Бүлүүттэн эҕэрдэ, Варя саха дьахтарын уобараһын олус кэрэтэҕин диэбиттэр. Бу курдук мэлдьи күлэ-үөрэ айа-тута холобур буола сылдьаргын баҕарабын дииллэр. Манныттан үгүс киһи дьолох тас уобараскар манна болҕомтолорун дьэ уураллар. Бэйэҥ холобур бу бу баарын таарыйан сүппүт ити тиэмэни. Ити бу маннык формалаах сылдьарга, бу маннык көстүүлээх буоларга эн бэйэҕэр төһө улахан болҕомтону ууран уонна спорт залга минигин бу социальный ситимҥэ үгүстүк көрөөччү. Ити буллаҕына эми итииттэн сиэттэрэн таххар сөп. Кыдьык гены диэн баар диэп. Ол эрэн буллаҕына хас биирдии ийэттэн аҕаттан бэриллибити маннык араастаан олорон ажытан биһиэххэ сөп гынан баран аны хаддара маны хаҕаны арыйан кэпсиирим хоох курдук. Ол эрэн буллаҕына Бэйэбин көрүнэ сылдьарым, чэ ити тыҥыраах буоллун, харах, баттах иҥин буоллун ада наһаа элбэх бириэмэни олохпун анааммын онно кыһана-кыһана тиритэ-тиритэ сылайа-сылайа оҕоробун иин буотах. Ийэбин бэйэм кыра эрдэхпиттэн өйдүүбүн һэ. Хотонноохпут, сүөһү бөҕөлөөхпүт, олор биэһэнчэлии төбөҕө тиийэ сүөһү бөҕөтө крестьянскай хаһаайыстыба, оҕуруот аһа бөҕөтө, дьиэ-уот олох кып-кылапачыгас гына араас буолар һэ. Быыллаахтык хоппут буоллахпына кини хаттаан дьиэни барытын хотторуон сөп. Оннук үөрэппитэ. Ол иһин була этэбин дьэ наар хамнана сылдьарга, үлэлии сылдьарга кини үлэлиир бэйэтэ, ол иһин биһи эмиэ тугу эрэ гына сылдьыахтаахпыт. Ол иһин барытын между делом маннык. Кэлэ-бара хааман иһэн, оҥорон ааһаҕан, олорон иһэн туттан ааһаҕан диэбиккэ. Онон бу чөл олох, олох куһаҕан дьаллыктарга ылларымыахха наада. Кыыс дьахтар онно сүрдээх этэ-иһиинэ туох намчы. Онон Булатёрдон кэнниттэн особенно хайдах олоҕу-дьаһаҕы олорбутун барыта эрэйгэ көстөн кэлиэн сөп. Таххан киирэн бар. Онуттан истээччилэрбитин бар дьоннорбутун мин ити ытыктыыр тугум суолтам хэп эмиэ хайдах да буоллун эһиэхэ бу баар диэбит курдук эмиэ буолумуон наада. Дьон хараҕын далыгар сылдьар дьоннор буоллахпыт. Онно ити бастакы сүрүн холобурум буолар миэхэ иитиим уонна ийэм. Ийэм кэрэ аҥар быһыытынан, кыыс дьахтар быһыытынан иитэн таһаарбыта. Онон былаана ити улахан сырабын уурабын, үлэ курдук туттабын буолбатах. Сүрэҕэлдьээччибин мин эмиэ түүннэри аһааччыбын, иһээччибин гынан баран тутатына өрө тардынан хардара уонна ити билигин бу интернет тобус толору сүбэ-ама бөҕөтө. Онтон һыымайдаан туттаммын бэйэбэр туһаммыппын ити Инстаграм нөҥүө эмиэ дьону сэргэни кытта үллэстэ сатыыбын. Ким эрэ Дьэ манна үгүс киһи дьэ ол үллэстэргин барытын көрөөт Бу эн диэбитэр Инстаграмҥа үлэсэргин өрүү көрөбүн, наһаа да үчүгэйдик бэйэҕин көрүнэ сылдьаҕын, махтал, эйин миэхэ туох холобур буолаҕын диэн суруйаллар. Манна дьиттэр салгыы кэлэ тураллар. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн биирибитин салгыахпыт, биһини бииргэ болу. Горячая распродажа холодильников. В Техноторге цены тают. Так, например, холодильник 180 сантиметров за 19 900 рублей. В целях снижения напряженности на рынке труда служба занятости организует общественные работы по договорам с работодателями. Если вы являетесь юридическим лицом, не являющимся государственным, муниципальным учреждением, а также индивидуальным предпринимателем или крестьянским хозяйством, то можете претендовать на получение субсидий в сентябре-ноябре 2020 года на частичное возмещение средств на оплату труда на безвозмездной и безвозвратной основе. Работодатели, желающие пройти отбор, могут обратиться в Центр занятости населения по месту регистрации. Подробная информация на сайтах работа в Якутии.рф, gkzn.sakha.gov.ru. Подайте заявку на технологическое присоединение к электросетям онлайн без очередей через сервис «Личный кабинет» Якутскэнерго. Кликните на вкладку «Заявки на технологическое присоединение», заполните пустующие поля, отправьте заявку и получите оформленные документы через личный кабинет. Оцените преимущества удаленного способа подачи заявок. Быстро, просто, безопасно. Мы заботимся о вас и ваших близких. Якутскэнерго. А что здесь происходит? Министр экономики сейчас даст комментарий по... Цену на нефть? А вы откуда знаете? Не я, а российская газета. Российская газета. Расскажем главное. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Саха сирин экэниэмикэтигэр тутаах оруоллаах АЛРОСА хампаанньа тулалыыр эйгэни харыстыыр. Ол туһугар оҥорон таһаарыы тобоҕун булгуччу ыраастыыр уонна хаттаан туһаҕа таһаарар. Күн уотуттан электричествоны ылар, туһаныллыбыт сирдэри чөлүгэр түһэрэр. Саха сирин айылҕатын нарыннамчы кэрэтин, уйанын харыстыыр сүдү кыаҕын билинэр. АЛРОСА саха хампаанньата. Өссө түгүл үтүө кэһинэ күндү көрөөччүлэрбит, ырыа киэһэтигэр бүгүн биһиэхэ Варя Ларионова ыалдьыттыыр, онуттан биһиги көрөөччүбүтүгэр аналлаах онлайн кэнсиэрбитин салгыы ыытабыт. Оттон дьэ Варя тө реклама бырахпытын иннинэ эттин дьоло биэһэнчэ сүөһүлээх улахан хаһаайыстыбалаах этибиттин. Ол аата олох хайыннары окко күһүнүн сир аһаа диэн олох 1992 сыллаахха ити олох уларыйыыта кэлбитэ дии. Онно ула Чурапчы улууһугар мин төрөппүттэрим ийэлээх аҕам бастакы урбаанньыттар буолбуттара. Ити этэбин дьолһин тугум барыта иитиибиттэн бар. Онон буллаҕына бу үлэнэн табыллыбатаҕына, бу үлэҕинэн бэйэн ииттиниэхтээххин, бу табыллыбатаҕына хуоҕу баар оҕоруохтааххын ийэм инник. Аҕам буллаҕына сүрдээх холку бу билин киэҥ көҕүстээҕим холку элэккэй бэйэм була ити аҕам майгыта кини аҕам бурдук ииппит угуйбут туга сөп буолар. Хаһан даҕаны кимниин даҕаны скандаллыы этиһэ сылдьыбаккын, бэйэҥ кырдьыккын дакаастыыр наата суох, иннин хоту баран иһэр бол, холкутук диэччи наар кини. Ол туохха да кыһаныма, туох барыта үчүгэй буолуо, туох табыллыа диэн кини ала аҕыйах тылы этэн маннык наар инним хоту бара турарга кырдьык эмиэ кини угуйуута бар. Онно буллаан ол улахан хаһаайыстыба, крестьянскай хаһаайыстыба хевинньэ бөҕөтө, кролик, куурусса, оҕуруот аһа бөҕөтө, сүөһү. Онон ийэм олох барытыгар сылдьар бэйэтэ. Ол биирдэ эмэ олох оччолорго эдэрдэр да буоллаҕа дии. Барытын олох ынырыктык кыайаллар этэ. Аҕыйах ол биир-икки үлэһит көмөлөспүтэ диэн кыра Аты буоллаҕа. биир төрөптө хаскыты? Аны маҕаһыыннаахпыт, үһүөбүт. Үһүөбүт була маҕаһыын баар, дьэ ол бу барыта кэлии барыы хамсааһын бөҕөтө олох маннык көстүү оргуйа Ол иһин чахчы даҕаны биир да мүнүүтэ Аны мин дьыалата эдьиийбин, хоһуппаппыллаан. аха, кэннибиттэн бу икки бырааттардаахпын. Биир быраатым бу уон сыл балыс. Онор улахан разницалаах төрүһү. Ол иһин була сир ас буолла, оттооһун буолла, ханна эрэ бардылар. Мин оҕо бүөбэйдээччинэн хаалабын, оҕо көрөөччүнэн. Ол ийэлээх аҕам үлэлээн кэлбиттэрэ булана теплица барыта күнүс аһыллыбыт, киэһэ аһабыллыбыт, уута кутуллубут, эмиэ хэмтэрил. Дьэнник кыайа оҕо кыайар үлэтин. Аны ханаабай буонары кэлбээ барытын ол үлэлиибин индианнары түнкөм оччорго били ханата кыра эбит гынаммата оҕо кыайыа диэбитин хааллараллар. Онно дьиэ ыраас, оҕо утуйбут, онно ас бэлэм буолар. Ол оннук. Ону кыаллыбатаҕына дьыала бурдук кыратык замечаниелаан мөҕүллэр да буолар. Ото биһи бириэмэ тулух бэт тэтимнээхтик олох эйин кытта кэсэтэх олох киһи бириэмэтигэр Мен ба кэсигэ олох тутулбун үтэрэн кэбиһэбин ол иһин баана билигин ырыабытын бэлэхтиэххэ көрөөччү бүтүн ырыа киэһэтэ болар быһыытынан сурук диэн Сурук диэн Анна Артемьева тыллара омук мелодията омук уолун тыллара. Ахтара болоте, саныра болоте, суруйду. Аспыты эргиттэ, сүрэҕим аймана. Үгүс көрөөччүлэр билдьэ билигин күөх экран иннигэр тураннар бэтигиннээхтик үҥкүүлээбиттэрэ буолуо диэн биһиги эрэниэххэ, оттон маннык бу уһун кэм устата буолар биэрии буолар дьон онтон олорон хаалбакка дьэ билигин тэтимнээхтик үҥкүүлээн буолуохтааххыт. Варя бүгүн элбэх баҕайы саҥалааҕын сөхтүм диэбиттэр. Эфир кырыымчыгын билбиттии элбэҕи кэпсээтэ, эчин арыҥын Итиннэ кырдьык кырыһыбайын да бэлиэтээн этиэм этэ бэрт хата. Ити улаана Элбэҕи хаҥарарым, кэпсии үөрэммитим. Инстаграм содула эбит дии санаатым. Били ыллыы тураммын санаатым эһэ. Хаддара киһи наар камераҕа көрө-көрө итиннэ улаха сыра тыһыынча харах көрөр иин диэн орук наһаа өр буду буһараҥҥын толкуйдуоххун наада этэ. Орук маннык эфиргэ ин кэллэххинэ. Онтон Инстаграмҥа аһаҕас эфиргэ тахха үөрэнэ аллахпыт сүбэй. Наар биир точканы көрөн манна кэпсээ да кэпсээ буолабыт, онон дьэ эппиэт бөҕөтө, хорук бөҕөтө кэлэр һэ. Итиннэ киһи үөрэнэр эбит эмиэ. Куһаҕан эмиэ үчүгэйдээх диэбиккэ дылы, хадда эрэ холкутук тутта үөрэнэр эбиккин диэн буолуо. Дьэ, үтүө кэһэлнээн Варяс тиһирэ баҕарабыт диэн ылаллар. Дорооболоруҥ аһара үчүгэй куоластаах куйаарынан көстөр ситимҥэ диэбиттэр. Маны тиҥиталлар Варя Ларионова тоҕо кэлин ый кыыһа диэн аатын туттубат буолла диэбит. Ити була араас өрүттээхип. Опсанан булана урук ырыаһа тоҕо бу псевдоним ылбыппыны. Ини була ийэм сүрэхтээбит аата буолар, тоҕо этэргин булана. Туох кыһалха буолла, туох эрэ ыйытык үөскээтэ да ийэбэр хүрэн кэлэрин биллэр булааны була. Ийэ, короче, маннык тиэтилэр эстрадаҕа хаста Варя баар үһү, оччолорго мин тахарбар Варя Манатова, Варя Максима, Нартык Максима бөлөҕүнэн ыллыы сылдьаллар. Онно эмиэ үһүс Варя буолума, дьэ биир хомурунньук концерт буолар, онно үс Варя үһүөн үс Варяларгыт диэн. Онон бу аҕыйах бириэмэ хаалла, атын аатта толкуйдаа диэбиттэрэ. Оччолорго Мария Соболева бэлиэтээн чуолаан этиэхпин баҕарабын, онно мин испэр сүрэхпэр махталбын тута сылдьабын. Махтанабын диэн ырыабын аан бастаан улахан сыанаҕа таһаарбыта миигин сөп. Ону кини инник диэтэ. Псевдоним наада диэн. Ону ийэбинээн ол иитээхтээбит, түүнү быһа толкуйдаабыт, онно ый кыһа диэн буолар эбиккин, бу кыыс дьахтарга чугас диэн, эн бэйэн маҕан сэбэрэлээххин диэн. Онно буллаҕына наһаа бассыаҕа диэн холобура бу аат суол. Онно күнэ театрын кэллэ. Ол онно ити сиэттэрэн биэрбитигэр хайдара театрынан баран дьоннорго өйдөөх түргэнник киирбитэ. Биһи администраторбыт баһаста уута киллэрэн биэрээр дии. Мин ол кэмҥэ илдьиттэрэ Кэпсии кэпсии ладыллаабытым хат кэмиэм шкан. Хал бахтатталла таха кыжык чахчыттан били өр баллаабакка дьэме мискаттон ыллаабыкка. Оннук эмиэ буолуон сөп. Көмөйүнтэ шоктаабыта бу. Ону ула дэбинэ. Мин булааны икки оҕолоох ийэбин, икки сиэннээх эбээбин. Хата кыыс да кыыс ый кыыһа диэн буола махтал Дьэ, били көмөйгүн көннөрөр кэмҥэр диэххэ. Дорооболоруҥ ый кыыһа эбээтин дьүөгэтэ, мин эбээм. Чурапчыга эбээт олороро диэн үчүбэтик истээччибит суруйар. Үтүө киһинэн Эбээм хата кырдьык 92-те. Ээ. 93-э. Билигин даҕаны чөл чэгиэн сылдьар. Тыын хаачы дьоллоох киһибиккин диэ. Үтүө киһинэн Варя туох итэҕэллээххиний диэбиттэр, итэҕэлин тугуй диэн ыйыппыттар. Маны тэттик оҕустук эппиэттиэххэ сөп эмиэ. Биллэн турар эмиэ итэҕэллээхпин. Олоххо сиэттэрэр маннык тутуһар эрэллээхпин сөп. Ити буллааны ынырык дириҥ мин биирдэ эмэ, хаһаан эмэ аһаҕас эфирга туора передачаҕа кэлэммин философскай диэбит курдук бытта Ону буллааны ыныртык дириҥник ырытыахпын баҕарабын, онно ситэн-хотон кэлиэм дии саныыбын сөп. Гынан баран маннык этэбин. Бу итэҕэл, ити итэҕэл, бу можно, бу нельзя диэммин үөрэтэр киһи буолбатахпын. Хас биирдии киһи олоххо бэйэтэ итини туохха итэҕэйэрин, таҥараҕа итэҕэйэрин булар. Хэп онон була мин ити ити түтүөрлэ үөрэтэр быраабым да суох билигин. Дьэ. Бэйэм тус олохпор бэйэм таҥарабын булбутум. Айбыт таҥарабын диэн. Дьэ бу манна суруйаллар Варя олох саха саамай кэрэ куота дииллэр. Холобур оҥостор киһибит диэн үгүс киһи манна суруйар. Миэхэ олох ый курдук ыраас кыыһа диэн хоруйбуттар. Олус үчүгэйдик. Үлэҕэр ситиһири баҕарабыт диэн хоруйаллар. Бу оннуттан эҕэрдэлэри салгыы манна кэлэ тураллар. Үгүс элбэх эдьи кэлэр. Онон көрөөччүлэрбит санаатын түһэрэмин аахпакка хааллахпына, манныттан биири баттаатахпына иккиспит арыллан кэлэр диэн. Олус үчүгэй көстүүмнээх диэбиттэр. Кимиэхэ тиктэрэрий диэбиттэр. Ботуччу төлүүрэ буолуо дуу диэбиттэр. Аха. Бу булаана, бу билин кэтэн кэбитин биллэн турар хотуобай. Ити булаана былыргы консервын иин көрбүт дьон. Кэтээн дьоннор, кэтээн көрөр дьоннор ырыппыт ыйытыылара буолуохтаах. Иннэ булааны ити эмиэ иитииттэн сиэттэрэн тахсар. Мин бу этэбин дьэ ийэм күҥҥэ кыра сырыттахпына бэйэм өйдөөбөппүн олох иккилээх оҕо хаҥа сүүрэ кэлэ сырыттаҕына күҥҥэ үстэ түөртэ уларытар эбит. Ону эргитэ садьан өтүктээн онтуката ону барыта паара буолуохтаах онно киэн. Ол эн кыра эрдэхпитинэ ииппит буолан мин таҥаска уай таҥас таҥас тиийдибин хайаабаппын сөп. Иитиибэр инник киирэн хаалбыт ол иһин маннык буолуохтаах диэн буолан киирэн хаалбыт өйдөбүл. Дьэ, онон мэһэппэр билигин дьоттон үгүс киһи Ол иһин былаана көрөөччү истээччи ырыанан били кулгааҕа хамнаан эрэ буолбакка хаддар ырыаҕа дьүөрэлэһэр мааны таҥаска хараҕа хамнаан иин диэбит курдук кэрэ хаддар биһи бары киэргэнэрбит өһөбүлүүбүт ол мөккүөрэ суох онон итинник Дьэттон инньэ дьон тураммыт биһигиттэн көрөөччүлэрбит даҕаныттан бу эйигин көрөн истэн үөрэнэбит, үгүһү билэбит диилэр, онон билигин инньэ диэбиччэ, билигин баары биһиэхэ салгыы өссө биир үлэтин бэлэхтиир. Ол курдук аттыбар бу баардыы диэн хабыс Хабыс саҥа буруолуу сылдьар радиоҕа да таххали кырыаны үрэхтиэхпит билигин омук уолун тылларыгар уонна Семен Чинянов матыыбыгар. Ити курдук биһиги сабы саҥарыаны бүгүн саха телевидениетыгар сүрэхтээтибит. Бу ырыа өссө хана да таххалык этэ Өссө хана таххалык дьэ радиоларга, бу инстаграм хитимнэригэр тахсыаҕа. Ону да хас биирдии киһиэхэ айар куттаах киһиэхэ бу ырыаларбыт, биһи хомурунньуктарбыт, дьоро айар киһээлэрбит барыта үлэбит түмүгэ буолар булаайы. Онно бар дьон сэргиир сэҥээрэр буолаҥҥыт ис иэйииттэн олох өссө күүс ылына ылына эһигиттэн Онон киһи айа тута туран баар. Дьону бары тугун маны титлах. Хобу жабы арай тыманны хим бикем келе же пандемия бит бүттэ, маладьыаста бары дьиэҕиттигэр олороҥут мааскалаах аджаҥҥыт былыры тарҕанан бүттэ. Барыта хастыҥаттан олох били көҥүл олохпут саҕаланар дииллэр. Ини диэтэхтэринэ аан бастаан тугунаан. Отола бүттэ көҥүл буолла диэхтэрэ гынан баран бу бу биһиэхэ уже ииттилэр бу ыары ииттэһэп перчатка или хууна хаджааһын мээнэ аны дьоҥҥо уже хыстаҥды кууһа хыллаһа хаджарбыт уже тохтоото ити маскан бара үөрэнэн хааллыбыт ити уже өр хылларга барара болу гынан бар эмискэ тохтоон хааллаҕына көҥүл буоллаҕына мин дьэ тыыммын таһааран бар дьоммун көрөөччүлэрбин кытта көрсөөрү гастрольнай маны график оҥостуом этэ. Онтон дьыллаан туойан баран көһөн хаалбыт били айанныахтаах, анньаныахтаах, ханна эрэ муораҕа барыахтаах былааммыт барыта дьынан хаалбыта баҕар ону ситиһиигэ игин булу. Дьэ. Ону кытта киһи хадара эмиһэнэх барытын хайа Уонна баар элбэхтик ыалдьыттыы им барыахпын им Чугас дьонноргун кэрийэн Билэ төргөр атах тэпсэн олорон кэпсэппэтэх таратта. Оннук барыта онлайн буолан хаал экран нөҥүө олох биир атын. Маны теориялар дьэ кырдьык киһи энергияҕар үҥкүүлүөх курдук билигин биһиги дьиэ олорон ностальжи курдук саныыбыт. Аан бастаан барар сирин аайы мааны хатын буолан мааныһыттыыр буол маныһыттыыр буолларбын диэҥҥэ Барар сирин аайы мааны хатын Дьэ ол истэн баран ойон туран үлүйэ олорон ойон туран хамнанар үһүлэр. Инниттэн биһиэхэ бу арҕаа бас фанаткатабын эн ийэн дискаҕын бэлэхтээбитэ диэн Ээ, чурапчылар видеолаахтарым эҕэрдэ. Наһаа үчүгэй ырыа диэбиттэр истэ олорон этим сааһа арылынна, долгуйан ыллым Варя дьоллоох буол, бу курдук кэрэ сэбэрэн хаһан да саппаҕырбатын диэн уруйаллар ити хаҥарыгар ханааларын үллэстибиттэр. Аха. Олус үчүгэй кэнсиэри көрөлөр эбит диэбиттэр, далбар отун олус табыллыбыт кэнсиэри этэ диэн кэнсиэртэргин ахталлар. Онно эрэнэ кэтэһэбит саҥа кэнсиэртэри дииллэриттэн чахчы даҕаныттан үгүс киһиттэн кэнсиэртэри кэтэһэр буолуохтаах буолааччы. Ырыаһыт даҕаны, көрөөччү даҕаны үгүс Онну гынан бары онон биһиги бу саха телевидениеттэн көрөөччүлэр бу ахтылҕаннарын таһааран онон артыыстарга даҕаныттан Маннык түгэн буолар этэн тыынан ыллаан туойан иһин Бу сылдьабыт, айа тутэлэлии сылдьабыт, этэҥҥэ сылдьабыт диэҥҥэ. Дьэ. Отон түгэн. Барытын бэйэҥ оҕо сааһын туһунантан ахтан харыахха. Ханна ааспытай? Оҕо сааһым Чурапчыттан төрүттээхпин Чурапчы эбээтэр күн сирин көрөн, эттим диэти дьиэ кэргэҥҥэ оҕотох кыыспын, эдьиийбин, улахан оҕобун, онтон иккэннибиттэн икки бырааттардаахпын. Ол курдук орто Чурапчы орто оскуолатын бүтэрэн, онно 11 кылааһы бүтэрэн, эмиэ киэҥ олоххо тахстаҕым дьоно дьэ Москва баран үөрэммитим. Ону былаан такой анекдот курдук. Кэпсээтэххэ наркоһун гынан баран маннык. Чурапчы провинциалка диэн болар бон чылайтаххана. Хахалы киһити хас биирдии өйдөбүлүн хаахунну кэпсээтэххэ тиийэр. Ну чылайтаха провинциалка приехала в Москву и затерялась диэбик. Ола муну тэни онна айманы тааһын ахтылҕан диэн оннырык этэ олох. Оны хаҥа жыл иннинэ елээх аҕам дьэ үлэлээн хаччыларын мунньунан олохпун-дьаһахпын тэрийэ кэлбиттэрэ. Международный университет бизнеса информационной технологии араас омуктар барыта үөрэнэллэр. Онно киирэн хашты үөрэнэ сырыттым. Ытыы-ытыы да буоллар ахтаммын. Ол кэлбиттэрэ илээх аҕабын көрдүм даҕа түүнү быһа утуйбакка марылаччы ытаан. Ола миэхэ туох да наата суох, туох да университет, туох да Москва, туох да дьиэбэр барабын, ола наада була Чурапчыга да барабын диэн ытаан. Ийэм аһынан, аҕам була ректорга киирэн кэпсэтэ киирбитэ буллаҕына, дьэ сыыһа гынныгыт, биир сыл тулуйуохтаах этэ, ынырык үчүгэйдик үөрэнэ сылдьар диэн. Төбөлөөх кыыскыт диир этэ, ону хайа яҕа мантаһанната эрэ маннык гыннаай. Ну, мама захотела, дочка не может диэн бүттүбүт, бардыбыт оннук. Ити курдук, аха, онно манна кэлэн буллааны ти сыл аҥара буолла, хаҥа дьыл буолар, ону сыл аҥарабын хөтөрүмээрибин буллааны. Ягуга киирэ хатаатым оччолорго бэлэмнэнии курс индиан хоох, ону ЯГСХ-ҕа арай былаана курс аһыллар эбит как раз январьга. Бу подготовка экзамеҥҥа үчүгэй туттардахан биһиэхэ студенныы халаан экономический факультет бар диэннэр онно. Наһаа үчүгэй хаалан хаалбытым. Хата эн Үөрүү дьолгор көтүү оруобун муҥура арыллар. суох. Дойдубар кэлэммин. Оннук оннуттан ити эппитим дьинаар үлэҕэ иһиэттэрэн, өйдөөн маанылаан бүөбэйдээн ииппиттэрэ ол иһин били холку нагыл холобура нагыл бэйэм онтон эми иһиэттэрэ. Бопсай хас биирдии киһи олоҕугар хайдах эйгэҕэ улааппыта иитиитэ хайдаҕын аһылҕа суолталаах эбит. Майгыгыттан хаҕалаан олоххо көрүүгэр тиийэ, дьүһүҥҥэр, бодоҕор тиийэ эбит сөп. Киһи кэнники саһаран истэҕин аайы өйдүүр, өйдүүр буолан иһэр бэйэм оҕолорум улааппыттарыттан иһин. Мин оҕолорбун оннук сөпкө барытын урбут туппут курдук ииттим диэбэппин, сыыһам-халтым иһин биир баар гынан баран хаҥа үөрэммиппиттэн уонна ийэм ииппититтэн биллэн турар укпутум элбэх буолаа дии. Ол иһин махтанабын кинилэргэ уонна кырдьык ийэлээх аҕам биирдэ куоластарын хоноппуттарын биирдэ этиспиттэрин олох истибэтэҕим. Ону кэнники ыал буолан бараммын, ийэ буолан ба ыйыппытым булаана. Хата биирдэ да этиспэт этигитте. Оннук буолбат диир булаан. Не может быть такого. Ону этэр. Кистээн этиһэбит тоҕо бу түүннэри. Эбэтэр иһистибэккитигэр и то барыта эһи тускутуттан, эһигиттэ алтаан этиһэбит. Донну пыллатын. Оҕо истүөрэмэтаныттан Ону дьиэҕэ була ким да хаһыы-ыһыы ыгым манна ким эрэ испит, ким эрэ тиспит, инник инньэ олох хоох барыта тепличных условиях хаддарэһэп ол иһин булана ким эрэ наһаа улаханнык хаһытаатаҕына эми хаддараалабы тугум уйулхам олох хамсыар дылы диэбиккэ дылы. Оттон бэйэҥ оттон билин дьэ бу оҕолорун сиэннэрин туһунан кэпсэтэх оттон биһиэхэ кистэл буолбатах сиэннэрдээххин ону хаацкаларын таһарааччыгын диye. Аха, уолум хүмбэ биэһэ, кыыһым уон сэттэтэ, хотура эмиэ бу кынаттанан улахан олоххо көтөөрү сылдьар диэбит курдук барыаҕа, туспа ону хадара испэр хонньуобун гынан баран испит бириэмэ тохтообот буолла миинин хоту бара турар онно туоһута ити икки кырачаан сиэн уолаттар һэм биир былаана хаана тугунан да хуурайыллыбат диэбит курдук көлүөнэттэн көлүөнэҕэ олох иннин хоту баран иһэр эмиэ ол, ол эрэн былаана этээччилэр аба кырдьаттан төһө куттанаҕыный диэн мин бу олох куттаммаппын онно былаана киһи хаһан эмэ иһин биир кэмнээх кэрдиистээх, өлөр бириэмэлээх диэбит борто дойдуттан барар, итиннэ була эмиэ итиннэ ди кэпсиэҕим хаһан диэбитим ди хаһан эрэ биирдэ эмэ итиннэ атыннык сыһыаннаһабын мин һэр. Ол иһин былаана күннээҕинэн эрэ сылдьар диэн буолбакка, бүгүҥҥү күҥҥэ уонна билигин олоруохха диэн өйдөбүллээхпин һэр. Хассыҥҥы кыһалҕанан буолбатах. Иннин хоту эми былааҥҥын тугу эрэ оҥороҕун, билгэлиигин, тугу эрэ былаанныыгын, онно кыныам этэ, маннык кыныам этэ, этэҥҥэ сырыттахпына диэн курдук. Ол иһин былаана ити кыраттан били оҕолору көрөн үөрэнэбин эмин өссө үтүктэн маны кыраттан да үөрэ сырыттахха киһи санааҕа онооҕо баттаппат. Тоҕо этэргин хомойон кыһалҕаҕа баттатан эн тугу да тупсарбаккын бэйэҕэр эрэ буортун оҥоруохха сөп диэн. Ол иһин ити ырыаҕа тойукка була ис сүрэхпиттэн иэйэн-куойан ыллыырбын урук аамысына ырыаһыт быһыытынан таххыбыппар хата оҥостон көрө-көрө ыллыыр дуу. Ити сыанаҕа онно олоххо атын-атын буолуохтаах индилэр этэ. Артистыыр баһалаах инди. Вот эмиэ иитиибэр баар. Наҕыл, маннык спокойно туохха эйгэҕэ улааппыт оҕо, сыанаҕа таххаммын бэйэм бэйэбинэн инник хайыыбын. Ол иһин биир даҕаны артыыс син киэн үөрэммэтэҕим, онтукам эмтэ кыратык наадалаах эбитэ буолуо. Ырыа-тойук өттүтүгэр үөрэммитим буоллар. Оттон мин олоҕум маннык ситимнэнэн тахсыбыта ырыаһыт киһибин. Дьэ, биһи бириэмэбит олох түмүктэнэр бу ыган тиийэн кэлэн иһэр биһиги өссө көрөөччүбүтүгэр өссө биир ырыаны баара бэлэхтиэхтээх. Билин миэхэ бириэмэ төһө хаалбытын биллэриэхтэрэ. Оттон ол кэмҥэ мин илдьиттэгэ тохтоон ааһыам. Варя наһаа үчүгэй кэрэ аҥаар, саҥата-иҥэтэ астык, ырыа-тойуга туох тамааны диэн хуруйан ыыталлар. Тыла өһө үчүгэйин киһи эрэ истэ олоруох курдук диэн хуруйаллар. Сыыс тыл суох кэриэтэ нууччалыы тыллары букатын да киллэрбэт курдук киһи олох Аһата кырата киллэрэбин нуччалыы тыллары. Тоҕо нуччалыы биирдэн биһиэххэ сахалыы була хас эмэ тыллаах өйдөбүл. Онно манна та бириэмэбит ыгым буолара эмиэ биллэр. Онно бачча кэлэн баран ырыа-тойук ылланан барыллыа этэ буолла. Иһин санаа үллэстэн. Олох дьэ ырыабытыгар да бириэмэбит ыган тиийэн кэллэ. Баары бүгүн ыҥырыыбытынан кэлэн гажитабыккар махтал уонна дьон эйиэхэттэн түмүк тылы көрөөччүлэргэ. Түмүктүүбүт да. Онон күндү бар дьонум, Сахам сирин олохтоохторо, хас биирдии бэйэҕитигэр, ола дьиэҕитигэр кырдьык бу, бу биэриинэн тоҥсуйан киирэн, кыратык эмэ эһигитини күннээҕи олоххутуттан сэргэхсиппит, аралдьыппыт буоллахпытына, биһи бүгүҥҥү киэһээҥҥи сыалбыт-сорукпут туолбутунан ааҕабыт. Оннуттан бу НВК үлэһиттэригэр Мишаҕа барыгытыгар махтал буоллун, ыалдьыт быһыытынан ыҥырбыккытыгар инникитин даҕаны олоххо арааһынай буолар. Сөп маннык түүйүллүү, буойуу-хаайыы да буоллар киһи олоҕо тохтообот. Киһи былааны айылҕатыгар баар маннык хайдах да. түгэн буоллаҕына, онтон һин биир тахсыыны булан ылар хэп. Онон булааны хомойуман, куттаныман, доруобай буолун, дьоллоох буолун диэн баара. Бары махтал уонна көрөөччүбүтүгэр бары биһиги бигэ утар махтанабыт. Өрүү бәтин сахсын биһинниин бииргэ болу. Сайыҥҥы сылаас куйаас күннэрбитин түстүүр Сахам сирин сайына диэн ырыаны толорорбун, анырбын көҥүллээн.